Aphrangsi labangso news channel kelang aphan nelitum Hamren Abirta a-news ahin pen kardom nangchipiklo, kardom. Lapen non nelitum Hamren Abirta a-news channel ahin pen Hello Rong Asar pu ajai me kedengpon. Lapen nelitum kedamtang MAC election aphrang sitame nelitum lapuson ajai me dengpon. Lasi pining abangke nelitum MP election apharman aphan panongsi nelitum lapuson ajai me dengponlo. Lapen nelitum labangso ajai me kedengpon labangke ahomosti tin arong asar aphansi nelitum karjuponji. Lasi pini abangke nelitum Hamren homosti si nelitum lang-iklo, lapen non nelitum arong asar aphansi nangchetong-iklo. Lapen alangli sitame nelitum lapuson apor nangkachipidun apot alangliphan sitame nelitum ahin pen kardom pajir-iklo. Tangte non rong asar aphan puthot arjupon thuphin na. Nelitum nanglitum aphan lamthe nangkarjupon chengji ke lason helo. Non MP election nanglepo dokdoklo. Lasi ladak kedamtang MP Horen Sing Bey alangli ladak Hamren ahomosti along kopisi rat aphan varsai keme kevan ketheklong nanglitum kachini ateng pulote. Kardom, aphrangsi nanglitum Hamren apherangke abitung atum aphan neli hem Hello Rong Asar pu laso ajai mek nanglitum kedengpon nanglitum aphan choro parpiklo. Lapen neli hem along nangkahumri nangchetong pen nelitum kachingki along kethan longji apot neli nangtum aphan kurvangthu nangpajir-iklo. Lahelo nanglitum non nangkarju alamthe abang neli amat sitame thekdam long, lake ahokpet alam, MP non bangphu kili apor lo ke hodi. Lasi puthot non Jangmipo achiklo tarik 26 lake bangphu kilik. Ilitum jasemet pet kamatha nangji ke dak neli rong asar pen kechenglok lapen anuttin arong asar, bate anuttin arong asar arpu lason helo. Emekar atum aphan sitame non adihu mate non aphong abangke ilitum kachepare nangji mate kenangsot non la bangphu kilik along non apor nangkeleji prapjin pensi non tebok hetlo. Lasi lapai hui kachepare nangji chepaleng nangji lake rong asar atum lake archak lo mate arpu lo. Lasi nanglitum nangarjulo melo, nelitum kedamtang ketheklong ateng pulo pulote ladak Hamren homosti along abangke ai MP elect, ere MP aphan pen mate MP akota pen pu abangke nelitum thekdam longle bo. Thekdam longle. Lake thekdam longle. Sitame neli ke rat chari abangphu kali pote ho, neli ke rong asar abang chot pote ho di. Rat chari abangphu atum si bang chinipo sitame pu neli ta khibom dambom pote ho, la Hamren arlo along ke dak ke Nokbari alongri pulo neli umahan ta dam. Lapen ha Langtukthepi anta neli Sopli Omcherap anta neli dam. Ha rong arak kedai anta. Tame neli lapu langbom vangbom chingki longbom ateng pulo pulote MP ma MP pu akota ke aphan pen ke dak ke lake MP aphan pensi nang-release si nelitum lapuson akam choklem longlo, lason ahem kethek longlo pu ke abangphu tin aphan ta neli chingki longle lapen chethakdun longle, arjudun longle lapen thek longle. Thek longle lake kedamtang la ningkan pho non BJP sorkar vangdet pen la dak Hamren ma Hamren abangke neli thekdam longle khangja. Asonsi neli chechar do. To, choro lo, nangpachinidun apot, lasi puthot nangliphan arjupon thuntu. Lapen non ephrang kevangji MP kilik apharman sitame BJP party pen Amarsing Tisso aphansi MP kilik along kachetoidun. Lasi alangli MP apharman non vote kerek amei sitame alangli dengpon-ikbomlo. Sitame alangli Karbi Anglong Autonomous Council asai hem Land and Revenue EM sitame khibom. Alangli hala Land and Revenue EM khibom ahut patta ko-ansi rat aphan varsai keme kipipon ma nanglitum ketheklong ateng pulote. Lapen jongsi alangli le non MP sitame kachepate haipondet pulote alangli ko-an rat aphan varsai keme piponji. Labangso aputhak sitame nanglitum kachini ateng pulote rat aphan than pachinidun-ik tha. Lalo nelitum ke rong asar amat ke nelitum ke kachinidam nangji lapen rat aphan kapingkhat nangji pu alamthe abang lapu helo, nelitum ke angbong amonit. Nelitum ke lapu non charibom a party aphan ta sorsa lipik nangji pu abangphu atum ta kali, lapen non kachepatedunji asontin a-party do-an aphan putame nelitum ke kasorsa dun nangji lapen kam dun nangji pu abang putum kali. Nelitum ke kapangri nangji atum abang. Lasi rong asar pulo. Lasi neli kachini ateng pulote non la BJP a-party pen ticket kipipo Amarsing Tisso puke di ho. Lasi la Amarsing Tisso aphan ke neli kachinidam ateng pulo pulote neli ke dak Nokbare alongri si kedokok amat nelitum Rekpik Rongker pu do, nelitum Nokbare Rongker pu athan nelitum ha Kheroni Kopili akung along hala hithi arui pen kecho mate weekly market Kheroni a-market akung alongsi nelitum Rekpik Rongker adong hadak thekdam. Halaso kethekdam ateng pen pulote hadak nelitum dak permanent laso arongker set kekim longji aphan lapen laso longle settlement kakudiji aphan nelitum akong habe, nelitum akong habe Longsing Tokbi pen nelitum chingki voi than voi lapen dak longri asar Mutiar lapen neli pen chenglok pen ana rong asar atum ladak keklem kedam chepaduk abangphu atum dopik dak Nokbare longri along. Lasi halaso alongle la se karkli ma se karkli ya doan adim along laso alongle kapelong damji aphan laso kapaya pasettle ji aphan laso revenue EM along kedam aphong dopiklo, neli mate dundelang, setame neliphan ta nar ne pon neli apor setame dam dunde ati. Halaso ateng pulote la Amarsing ma Amarsing Tisso ke alangli EM khivoi ingsek ho la Land and Revenue khivoi ingsek pu setame lapu-an rat aphan kanghon parpik lapen kelang thekpikji lapuson amonit kali pu ba halaso pen ta neli chinidam. Lasi non abang ke alangli BJP a-ticket chevan thulilo MP kelik along setame. Lasi lake rat atum si matha nangpo, lake dak neli jongjung pen kaningje damle neli lam le dak chok neli le neli pu alam kali setame non ke bangphu kelik nangkele non tebok helo lasi anuttin a-Karbi atum setame dak itum la East West la Nihang lapen Nijang kedo a-Karbi atum lapen Dima Hasao kedo a-Karbi atum setame kamatha nangji non apor kenangsotji non kamatha nangji athik apor lo lasi halai hui abang ke ilitum rat atum si matha nangpo lasi laphan pinangji laphan pinangne pu alam neli ben setame mesen non kachari ponji non APHLC pu pen setame non chepate dun dolo lasi laphan pusitame, laphan pusitame kipidun nangji abang ke ilitum rat non di kamatha nangji karsikjit non apor lo. Lasi hala abang si ilitum thekdam nangpo. Lasi neli kachinidam ateng pulote la BJP ba BJP aphan abang ke non Amarsing Tisso aphan abang ke neli BJP pen pu-an de de. Tame neli la candidate aphan abang ke neli non aphong abang det abang ke chokle damde cheji ason nangnak si neli thekdam lo. To, choro lo, nangpachinidun thek apot, lasi puthot nangliphan arjupon thingtung, labang ke dak Karbi Anglong arlo sitame prekjam a-regional party atum dopik. Sitame APHLC atum si non kangtang pusonsi chethangklong. Alanglitum keklem kedam, nanglitum kemesen lo ketheklong, mate keheno ketheklong, APHLC atum ke akam klem? Mon ateng pulote kedamtang MP election kedamtang 2019 meyong hadi. 2019 aningkan sitame labangso MP kelik ahut ta laso ke APHLC ke party kimi lang bon neli social media along theklong ateng pulo pulote halatum third position dunje. Lasi third position dunje ateng pulo pulote non keklem kedam mebom mebom latum penan an latum awareness aphan latum arong arong tame atok atok an Karbi la Inglong ahavar tame lang latum dampiklo. Lasi non ketheklong ateng pulo pulote APHLC atum ke hai angring do. Thepi sitame lake rat atum alongsi lake arpu pinak apotsi lasi keklem kedam abang ke la APHLC aphan kacherapdun abang la Karbi ma Karbi pu atum an abang ke labang si ilitum la Inglong ma Inglong aso pu atum an abang ke laphan le pipajet ate ke abang ke neli ke rong asar hoi pen neli kipudunji pu abang ke labang si neli hoi pen ta iri kachiningri dun kangtung.